Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz, Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng longx, hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim, hnamv zuqc ziec leiz maaih qiex jiez siev, hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, hnamv diev duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maiv yienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Haih zipv caux zuqc longx douc sin. Sienx fim yaac oix zuqc seix mangc gaax, haaix laanh gorngv ninh maaih sienx fim, yaac maiv ei jienv zuiz gorngv maiv ziangh doix Ziouv nyei waac, za'gengh maaih lamh longc, kungx sienx maiv ei dorngx daaih mienh, sic haic sic sienx fim, sienx fim hingh baamh gen, sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Sienx fim se sienx dingc Ging-Sou, sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim, bun mbuo sienx wuonx Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv baaix, bangc sienx fim zoux gorn, doqc kaux Singx Lingh sienx wuonx Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou, ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem, sienx fim yiem Yesu. Se gorngv mbuo sienx fim wuonx, mbuo haih zoux horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Lungh ndiev nyungc-nyungc maiv dingc nyei zunh Ziouv, maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc gueic seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zuoqv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx. Maaih ziangh hoc caeqv yaac maiv ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jangx, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx heix. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc jangx, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih jangx. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muonc dingx laaih. Maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc benx, maaih ziangh hoc zuqc lunx. Maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac. Maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac zorngv. Maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gorngv maaih duqv haaix nyungc longx, baamh mienh nor laanh maaih gorngv zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, yietc jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz jienv baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc. Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem, ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maiv dingc nyei cun-ziouv. Tov bun yie nyei m'zing haih guaax Ziouv yiem Ziouv zanc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daic. Yie zuiz-baengc ceng meih Ziouv, yie se baaux nzung ceng meih Ziouv, kungx yie maengc bun nzengc meih zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz-zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun meih. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginx caux zingh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zungv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx deix Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv mangc dingc Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem za'gengh. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem za'gengh. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem za'gengh. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv gengh taaih Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc meih se dongh zeix lungh yaac zeix ndau, zeix maac muotc nyei Ziouv. Meih zeix yie zuiz-mienh ziqc zuiz Ziouv, Ziouv aac. Yaac laengz tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv nyei maaih ziex dauh naaiv feix dorc mbuo hmuangv doic, ninh mbuo yaac gengh qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx orn ninh mbuo nyei hmuangv doic, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei ninh mbuo gengh kouv, feix bueiv feix dorc caux jienv ninh dorn, yaac caux naaiv muoc yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv nyei qaqv nzie ninh mbuo, tengx ninh mbuo, yaac mv hiuv duqv gorngv nqenx ninh buangh zuqc haaix nyungc, doqc gorx Ging-Sou buatc ninh yaac kouv nyei, buatc ninh nzuonx nyei aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc Ziouv nyei ndie-sai tengx ninh zorc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Dor-ziec Ziouv yaac nyungc-nyungc yie mbuo bangc kaux Ziouv hnangv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ziux goux yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Yaac tov Ziouv yaac tengx jienv Yauh Sing mbuo nyei hmuangv doic ih hnoi naetv jienv ninh mbuo nyei fangx. Ziouv aac, Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei gong hnoi-hnoi muonz-muonz. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix, Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv bun qaqv bun cong-mengh dorn nyaam yaac caux jienv Yauh Sing. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, goux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih zeqc maaih naanc fai Ziouv zorc ninh mbuo yaac dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac bun ninh mbuo maaih qaqv. Laengz jeiv nyei Yauh Sing aac, dangh ninh zunh doz, Ziouv ganh tengx jienv ninh, bun ninh nyei maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun gormx naaiv lungh ndiev, bun meih dauh mienh haih haiz Ziouv nyei waac yaac haih goiv hnyouv sienx Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem, za'gengh maaih camv haic dongh yie mbuo gorngv taux Ziouv ganh hiuv, yaac haengh douh yiem ziex norm lungh ndiev. Ziouv aac, meih tengx ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Yaac jangx taux buatc naaiv Saan mbuo dorh jienv ninh hmuangv doic nzuonx daaih caux yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv. Hiuv gorngv ninh mbuo haaix zanc nzuonx, Ziouv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo yiem. Taux nzuonx nyei ziangh hoc yaac Ziouv ganh caux ninh mbuo dongh yiem oc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, yie ganh nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei hoc-dauh oc, maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv daan gorngv mueic jieqv, mv baac ninh mbuo mueic jieqv dongh waaic nyei mienh, orqv nyei mienh, zuiz-mienh. Ging-Sou ninh gorngv oc, ih hnoi nyei Ging-Sou buangv nzengc gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc ndaauv gorngv, mv baac yie doqc bun mbuo mangc domh fangx. Liuz Cong-Mengh Sou 24 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 yiemc. Singx Nzung Sou 31 zaang da'yietv yiemc. Yopv wuov buonv sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc. Maaih ziex yiemc Ging-Sou nyei yietc zungv njaaux taux mbuo gorngv maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc naaiv, Aa^sapc zoqc nyei singx nzung oc. Ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh za'gengh zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Mv baac yie ganh aeqv, yie zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv ga'deix piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mueic jieqv zoux orqv nyei mienh, zoux zuiz mienh, mv baac ninh mbuo mv gorngv cuotv daaih. Weic zuqc mueic jieqv naaic benx zuiz oc. Mv baac Aa^sapc ninh zoqc nzung, ninh gorngv cuotv daaih, ninh gorngv, weic zuqc ninh buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh mbuo daic nyei ziangh hoc maiv zuqc diev mun, ninh mbuo nyei sin yaac wangc siangx henv nyei. Ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac maiv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc. Weic naaiv ninh mbuo zoux maux nyei jauv beiv jiem-limc, dangh jienv jaang, zoux doqc nyei sic buang jienv ninh mbuo nyei, buang jienv ninh mbuo nyei, buang jienv ninh mbuo hnangv zuqc zuqv lui nor. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, kungx zoux waaic nyei sic hnangv. Ninh mbuo hnyouv hnamv cuotv orqv nyei za'eix camv haic. Ninh mbuo jatv mienh, gorngv doqc ki mienh. Ninh mbuo ceng-hlo gorngv oix zeix mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv doqc yiem gu'nguaaic lungh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mbietc zoux maux gorngv doqc lungh ndiev nyei mienh. Weic naaiv baeqc, ninh gorngv weic naaiv baeqc huin nzuonx ceng ninh mbuo, lorz naaiv, lorz maiv duqv dorngx nqemh ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv yiem hlang jiex wuov dauh maaih wuonh zaang nyei fai? Naaiv mbuo buatc orqv mienh ki Tin-Hungh hnangv nor. Mangc maah! Orqv mienh se hnangv naaiv nor. Ninh mbuo zanc-zanc kuh yiem kuh nyanc, gunv zoux gunv benx jienv faaux. Baamh mienh mbuo buatc orqv mienh hnangv nor oc. Maaih deix mienh haih mueic jieqv weic zuqc ninh mbuo buatc orqv mienh hnangv nor. Wuov nyungc, 13 yiemc oc, ninh gorngv, wuov nyungc yie goux longx yie nyei hnyouv cing-nzengc yaac maiv baamz zuiz maaih lamh longc nyei fai? Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor hnamv oc, yie gan longx Tin-Hungh nyei, yie zoux cing-nzengc nyei, maaih lamh longc nyei fai? Kungx buatc orqv mienh jaa zoux jaa benx, jaa zoux jaa kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. 14 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yie ziangh hnoi kungx zuqc kouv, ndorm-ndorm yaac zuqc dingc zuiz. Gan longx Tin-Hungh kouv jienv mingh buangh zuqc ziex nyungc. Liuz 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv yie gorngv, yie oix hnangv naaiv nor gorngv, yie ziouc zuqc zoux maiv zingx bun meih zungv, meih zuangx baeqc fingx. Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, mv baac yie gengh haiz aqc haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc orqv nyei mienh duqv longx oc, mbuo zuqc simv jienv duqv mueic jieqv, mbuo zuqc hnamv duqv mengh baeqc. 17 yiemc dau ninh gorngv, taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz hnoi. Meih za'gengh bun ninh mbuo zuqc mbiaangc, zuqc mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc. Ninh mbuo nduqc dangv hnangv zuqc mietc mi'aqv, zuqc gamh nziex haic nyei sic guaatv ninh mbuo mingh nzengc, hnangv mienh mbeix buatc liuz nyie daaih maiv buatc aqv. O Ziouv aac, meih nyie daaih, meih la'kuqv mbuo nyei fangx mi'aqv. O Ziouv aac, meih nyie daaih, meih la'kuqv mbuo nyei fangx mi'aqv. Yie mbuo hnyouv kouv wuov zanc, yie haiz hnangv mba'nziu zuqc baqv jienv mun nor. Yie ziouc hngongx maiv hiuv haaix nyungc, hnangv dauh hieh zoih yiem meih nyei nza'hmien. Mv baac yie zanc-zanc caux meih yiem. Meih nanv jienv yie mbiaauc jieqv buoz. Meih tengx yie caangh laangh weic dorh yie nyei jauv. Nqa'haav meih oix zipv yie, bun yie duqv njang-laangc. Hnangv nor mbuo aengx doqc mingh wuov Cong-Mengh Sou 24 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic orqv mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh, weic zuqc orqv mienh maiv maaih hoz nqaang, waaic nyei mienh yaac nyei dang yaac oix zuqc biomv daic. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic gorngv, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daav doqc nyei za'eix, ninh mbuo nyei nzuih gorngv orqv nyei waac. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 mingh taux 18 ninh gorngv, maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh, oix zuqc hnoi-hnoi taaih Ziouv. Hnangv naaic, meih nqa'haav hingv nyei jauv ndongc haaix zungv maaih lamh hnamv nyei, yaac maiv zuqc jamv guangc. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 ninh gorngv, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Singx Nzung Sou 37 zaang da'yietv gorngv, maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev maeng nor nqaai nzengc. Yopv Sou da'hmz zaang da'nyeic ninh gorngv, qiex jiez nyei jauv haih daix hngongx nyei mienh, mueic jieqv nyei sic yaac haih daix hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx, yaac duqv, mv daan gorngv maaih qangx ziangh jienv yiem naaiv norm baamh gen, mv baac maaih qiex duqv daaih ceng, yaac maaih qaqv haih daaih taux naaiv daaih gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih, bun yie mbuo a'hneiv meih ceix bun yie mbuo nyei fuqv, dongh yie mbuo buatc mienh duqv longx nyei, yie mbuo zuqc maaih hnyouv caux jienv ninh mbuo a'hneiv hnangv Ging-Sou njaaux taux yie mbuo sienx Yesu mienh yiem Lomaa Sou 12 zaang 15 yiemc, mienh njien-youh, yie mbuo oix zuqc caux jienv ninh mbuo njien-youh. Mienh nyiemv, yie mbuo yaac oix zuqc caux jienv ninh mbuo nyiemv. Buatc mienh buangh zuqc kouv, tov Ziouv bun yie mbuo maaih hnyouv cau fiem, maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo. Buatc mienh duqv longx, bun yie mbuo tengx jienv ninh mbuo a'hneiv, maiv zeiz mueic jieqv. Ziouv aah, yie mbuo buatc orqv mienh minc zinh duqv longx, zoux bun yie mbuo maaih ziex dauh hnangv Aa^sapc, ninh fiev nyei nzung nor, ninh nyiemc cuotv daaih. Ninh gorngv ninh mueic jieqv. Zaangc Diex, tov Ziouv tengx yie mbuo mv dungx mueic jieqv orqv mienh, mv dungx mueic jieqv zoux waaic nyei mienh, mv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv tengx yie mbuo mv dungx mueic jieqv ninh mbuo zoux nyei, mv dungx mauv ninh mbuo nyei, fai gorngv feix duqv ninh mbuo nyei. Zaangc Diex, Ziouv aah, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Kungx buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv bun yie mbuo mv mueic jieqv orqv nyei, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv bun yie mbuo maaih nyei jaax-zinh, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yiem yie mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv zeiz gorngv yie mbuo zoux nyei fai yie mbuo duqv nyei. Yie mbuo nyei jaax-zinh se weic Yesu Giduc zeix yie mbuo daaih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, yaac hemx yie mbuo, yaac mborqv njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Tov Singx Lingh haih dorh yie mbuo haiz nyei doz yiem yie mbuo m'normh, haih dorh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, yaac haih ei Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih hnyouv zipv, mv daan hnangv, maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei muangx caux ei Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx ei nyei mienh, sienx kaux muangx waac nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, weic zuqc buatc Ziouv gauh mengh weic zuqc ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei doz. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie gengh daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh orqc, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mueic jieqv nyei. Mouz laanh mienh gorngv taux naaiv hoc dauh naaic. Mv baac orqc, Aa^sapc ninh gorngv cuotv daaih yiem Singx Nzung Sou 73 zaang, ninh gorngv ninh mueic jieqv orqv mienh. Mbuo buatc orqv mienh, zuiz-mienh, zoux waaic nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh duqv longx yiem minc zinh nyei ziangh hoc, zoux bun mbuo haih mueic jieqv. Ging-Sou nyei waac donv taux mueic jieqv caux mauv orqc. Mbuo mienh nyei waac naaic faan nzunc baav gorngv mauv, nzunc baav gorngv mueic jieqv. Zien-zien longc duqv horpc nor mueic jieqv gauh yaauc deix. Ging-Sou mbuo buatc taux Ging-Sou yaac mengh nyei donv taux gorngv mueic jieqv naaic, mv daan gorngv gengh buatc yietc nyungc naaic, mueic jieqv naaic benx hnangv yie gorngv nor mangc mv buatc nyei zuiz. Mangc mv buatc nyei zuiz weic zuqc mueic jieqv fai mauv naaic yiem hnyouv nyei zuiz. Mangc mv buatc orqc liuz, hnangv yie gorngv mv hnangv dieh nyungc zuiz. Dieh nyungc zuiz naaic mbuo mangc duqv buatc, mienh zoux mbuo mangc duqv buatc nyei zaih dangh nziouv zanc, mv baac mueic jieqv naaic mbuo mangc mv buatc. Njaaux taux norm hoc dauh nor, yie gorngv nuqv zuqc mouz laanh mienh. Maaih deix zuqc zoqc deix, maaih deix gauh camv deix. Pou-tong mienh, mueic jieqv nyei mienh orqc, mbuo buatc taux pou-tong mienh naaic nor mueic jieqv mienh maaih nyei, korv-fiqv mienh maaih nyei, mauv mienh maaih nyei, hnyouv hlo orqc, mv buangv hnyouv ganh maaih nyei, oix mienh maaih nyei, weic zuqc mbuo mv buangv hnyouv. Pou-tong mienh hnangv nor nyei. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc orqc, naaiv 10 diuh lingc. Tin-Hungh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai mienh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Meiv Guoqv waac nor mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv nor, faan daaih nor mbuo buatc taux maiv dungx mauv fai gorngv maiv dungx mueic jieqv naaic, Janx nyei waac daaih dongh wuov joux waac, mv baac mbuo mienh maaih i nyungc waac. Mv baac zien nor, mv gunv gorngv deix i joux waac, Janx nyei waac heuc covet orqc. Mienh waac gorngv taux gorngv, mbuo buatc taux nzunc baav naaic longc mauv, nzunc baav longc mueic jieqv, mv baac zien-zien Ging-Sou nyei eix leiz naaic, daaih dongh wuov joux waac, daaih dongh wuov joux waac yiem naaiv Ging-Sou. Mouz laanh mienh, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh, maaih deix zoqc maaih deix camv orqc, mbuo buatc taux maaih mauv orqc, fai gorngv mv buangv hnyouv maaih nyei, maaih mueic jieqv orqc, mienh maaih nyei. Mouz laanh mienh hnangv nor, maaih korv-fiqv mienh maaih nyei, fai gorngv hnyouv hlo oix maaih gauh camv deix dongh ninh mbuo maaih nyei. Liemh sienx Yesu mienh zungv hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux orqc, mv daan gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac lengc jeiv nyei orqc, cong-mengh nyei waac camv nyei donv fai gorngv kuinx fai nunz taux mv nyungc mienh, heuc mbuo mv dungx maaih mv nyungc hnyouv. Weic zuqc naaiv naaic gengh haih hoic ziex nyungc hniev nyei sic. Mueic jieqv caux mauv naaic hoic ziex nyungc nyei. Zien sienx Yesu nyei mienh orqc, oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv cingx haih simv nqoi mueic jieqv, mauv, korv-fiqv, hanc, hnyouv hlo nyei zuiz. Mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih simv nqoi naaiv deix sic orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux mueic jieqv nyei eix leiz caux mueic jieqv nyei gorn yie haiz daaih. Mueic jieqv wuov joux waac naaic, ninh nyei eix leiz naaic gorngv orqc, mbuo maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv hanc oix duqv dongh mv zeiz mbuo nyei. Mueic jieqv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih hnyouv hanc oix duqv dongh mv zeiz mbuo nyei. Maiv maaih mienh oix nyiemc gorngv ninh mbuo naaic mueic jieqv mienh, fai gorngv ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnangv gorngv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo haiz haaix dauh daux gaux gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz weic zuqc yie mueic jieqv mienh, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, yie mauv mienh, mauv mienh ga'naaiv. Mbuo haiz jiex mienh daux gaux hnangv nor nyei. Mv nangc maaih mienh oix nyiemc hnangv nor, mv baac mbuo buatc Esaapc orqc, ninh nyiemc hnangv nor. Mueic jieqv se mv daan gorngv ga'naaiv hnangv orqc, mbuo buatc taux Hnangv yie gorngv nor, camv nyei yiem mbuo maengc nor, se gorngv mbuo jiez gorn mueic jieqv mienh, lengc jeiv orqv mienh oc, mbuo mv daan gorngv mueic jieqv mienh hnangv, mueic jieqv orqv nyei mienh nor, gengh aqc duqv zorc nyei. Mbuo mueic jieqv taux orqv nyei jauv nor gengh aqc duqv zorc nyei oc. Mueic jieqv hnangv yie gorngv nor mv daan ga'naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv mueic jieqv mienh ga'naaiv lorqc. Maaih deix naaic ninh mv zeiz mueic jieqv ga'naaiv, mv baac ninh mueic jieqv mienh nyei mengh dauh, mueic jieqv mienh nyei zinh zoih, mueic jieqv mienh nyei cong-mengh, mueic jieqv nyungc-nyungc dongh mienh maaih nyei. Aa^sapc Hungh ninh gorngv, Yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv ga'deix pien. Naaiv naaic ninh jiez gorn mueic jieqv, mv baac ninh mv gaengh ndorpc oc, ninh mv gaengh caux jienv dongh mienh zoux nyungc sic zoux. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Zoux orqv mienh naaiv mv daan gorngv ninh duqv longx hnangv, ninh corc zoux maux dongh ninh duqv longx nyei. Ninh gorngv ninh mueic jieqv haic ninh. Maaih mienh zoqc nyei, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie zungv cuotv deix caaiv piatv mi'aqv loh, yie cuotv deix ndorpc aqv. Mbuo mangc jienv ninh mbuo aav lamh caaiv piatv haic, aav lamh ndorpc haic, mbuo mbuox ninh mbuo mv duqv zoux. Ninh mbuo corc daaux nzuonx daaih nzorng mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor mauv daaih mbuo mv duqv zoux. Singx Nzung Sou 73 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc mbuo buatc duqv cing nyei. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mv gorngv cuotv hnangv Aa^sapc nor. Mouz laanh mienh zuqc kauv ninh mbuo ganh, naaic ninh mbuo ganh, Yie mueic jieqv orqv mienh nyei fai? Mv daan gorngv mueic jieqv hnangv, mueic jieqv orqv mienh nyei fai? Buatc ninh mbuo duqv longx naaic, yie mueic jieqv ninh mbuo nyei fai oc? Mueic jieqv ninh mbuo duqv nyei fai oc? Yiem yie maengc naaic, naaiv jienv nyei mueic jieqv se mienh mangc mv buatc oc, weic zuqc yiem hnyouv nyei zuiz. Meih mueic jieqv nyei fai? Tin-Hungh hiuv duqv nyei, meih ganh hiuv duqv nyei. Cong-mengh waac oc, mengh mengh nyei gorngv taux gorngv heuc sienx Yesu nyei mienh mv dungx mueic jieqv. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv mengh yiem naaiv Ging-Sou. Cong-mengh nyei waac oc, mbuo buatc taux njaaux taux mbuo lengc jeiv mueic jieqv orqv mienh fai waaic nyei mienh. Mbuo buatc oc, cong-mengh waac naaic orqv nyei mienh, waaic nyei mienh, zuiz-mienh, daaih dongh wuov deix waac gorngv oc, ziex yiemc nyei. Ninh gorngv Cong-Mengh Waac 23 zaang 17 mingh taux 18, ninh gorngv, Maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, heuc mbuo mv dungx mueic jieqv zuiz-mienh. Liuz Cong-Mengh Waac 24 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx mueic jieqv orqv mienh. Mbuo buatc zuiz-mienh, orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Mv daan maiv dungx mueic jieqv orqv mienh zoux nyei, ninh mbuo duqv nyei, liemh maiv dungx caux ninh mbuo yiem oc. Ging-Sou ninh gorngv aac, mbuo caux ninh mbuo yiem nor hnangv Singx Nzung Sou nor, jiez gorn mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, aav dangh mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv ndau, aav dangh mbuo caux ninh mbuo zoux nyei sic aqv. Singx Nzung Sou 1 zaang heuc mbuo simv nqoi hnangv nor, maaih hnyouv oix caux, se mv gaengh caux, mv baac hanc oix caux. Naaiv hnangv nor, naaiv weic naaiv mbuo buatc taux Aa^sapc ninh gorngv oc, Yie nyei hnyouv oc, ninh hnangv nor, ninh aav lamh ndiqv zuqc ndorpc, ninh zaux aav lamh caaiv zuqc piatv aqv, ninh gengh oix mingh, oix caux, oix zoux haaix oc. Hnangv nor, mueic jieqv nyei ga'naaiv oc, mueic jieqv ga'naaiv naaic maaih eix leiz gorngv ga'naaiv gauh jaaix jiex Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaic benx zienh oc. Haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Sorng mbuo mueic jieqv mienh ga'naaiv oc, maaih leiz gorngv nyungc ga'naaiv gauh jaaix jiex Tin-Hungh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc gorngv, Maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv. Ninh gorngv mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv oc, naaiv jaa-dingh jaa-dorngx aac. Da'ziepc wuov diuh lingc naaic nzutv zunv gorngv taux wuov deix nduoh diuh lingc naaic, zorqv mbuo doqc taux nor, mv dungx zaangc ganh nyungc zienh. Meih zaangc zienh mienh buatc nyei, meih la'guaih longc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo haiz nyei. Meih zoux diuh nyungc zuiz oc, ninh mbuo buatc nyei. Meih mv tongx nimc diex maac, ninh mbuo buatc nyei. Ninh mbuo mangc duqv buatc nzengc zuiz oc. Da'yietv mingh taux da'juov diuh lingc naaic, ninh mbuo mangc duqv buatc nyei zuiz. Mv baac da'ziepc wuov diuh lingc naaic nzutv zunv gorngv naaic, gorngv taux hnyouv nyei zuiz. Da'ziepc wuov diuh lingc naaic mbuo buatc taux mangc mv buatc nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, mv diuh lingc naaiv hnyouv fiem-fingx caux hanc nyei zuiz. Mueic jieqv mienh maaih nyei, korv-fiqv mienh nyei, hanc nyei, hnyouv hlo nyei, mv buangv hnyouv nyei zuiz naaic mienh mangc mv buatc. Yiem hnyouv naaic mbuo buatc taux, yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 gorngv mueic jieqv mienh nyei auv biux mengh gorngv hanc. Tin-Hungh donv hiev haic taux mv deix zuiz oc. Hanc mienh nyei auv, mienh maaih nyei nqox, naaiv zeiz auv hnangv, nqox yaac fih hnangv nyei oc. Hanc mienh auv, hanc mienh nyei nqox. Hnyouv naaic mbuo buatc naaiv naaiv eix leiz naaic, hnyouv leih ganh nyei auv, leih ganh nyei nqox, mingh oix hnamv dorngc dongh mv horpc zuqc hnamv nyei, mv zeiz mbuo nyei. Mv gunv buoz zaux mv muoqv oc. Maaih deix mienh gorngv nyei buoz zaux mv muoqv lorqc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux buoz zaux muoqv nyei oc. Mv baac gorngv taux hnyouv hanc nyei. Mv gunv gorngv meih buoz zaux mv muoqv taux m'deix mienh, Meih nyei buoz-zaux mv muoqv taux meih nyei auv, mienh nyei nqox, mv baac meih hnyouv hanc, hnyouv korv-fiqv, hnyouv feix duqv. Nor, m'daaih dongh naaic Yesu ninh hnangv nor gorngv. Matv^taai Sou yiem Siang-Ngaengc Waac ninh porv mengh. Matv^taai Sou 5 zaang 28 yiemc gorngv, Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Zeiz lorqc, maaih deix ninh mv hienx mv baac ninh mbuo hanc. Hanc daaih fih hnangv nyei oc. Maaih camv mbuo haih mangc gorngv, O, yie mv hienx. Mv baac meih hanc, hanc dorngx hienx. Weic naaiv mbuo gengh zuqc goux jienv mbuo nyei m'zing, goux jienv mbuo nyei hnyouv, mueic jieqv zoux mienh hanc. Hanc zaih dangh nziouv zanc zoux sic cuotv daaih yiem hienx. Naaiv mbuo buatc taux Yaagorpc Sou 1 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, Mv baac mienh zuqc nduov laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic. Mueic jieqv nyei gorn, mueic jieqv gorn oc, liuz mbuo buatc zuiz nyei gorn yaac buatc duqv mengh yiem naaiv. Weic naaiv mbuo mv haih baamz liuz zuiz mbuo gorngv mienv nduov yie oc. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh, mbuo zoux liuz zuiz, mbuo pienx bun mienv. Mienv muoqv mbuo, mienv nduov mbuo, mienv yuoqc mbuo, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv naaic mbuo hnangv naaiv zaangc mienv oc. Mbuo mv zeiz zaangc mienv oc, mbuo longc mienv, mbuo zoux dorngc, mbuo mingh pienx bun mienv mi'aqv. Ih zanc maaih deix mienh mbuo sienx Yesu daaih oc, ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo yaac pienx bun mienv. Mienv nduov ninh mbuo, mienv yuoqc ninh mbuo, mienv zoux ziex nyungc, mienv zoux naaiv, mienv zoux wuov oc, mienv ging borqc ninh mbuo, mienv naaiv mienv wuov. Mv baac corc mbuo doqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac mienh zuqc nduov laaix ganh nyei hnyouv hanc. Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv hanc liuz, yuoqc ninh mbuo ganh mingh zoux zuiz. Zoux zuiz liuz mbuo buatc zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Hnyouv hanc haaix nyungc, beiv hnangv mienh maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih ziouc zuqc daic, benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc bun wuov dauh mienh zuqc daic. Naaiv mbuo buatc taux mbuo mv haih guaix gorngv naaic mienv nduov, mienv yuoqc, weic zuqc meih ganh nyei hnyouv hanc oc, weic zuqc mienh mangc mv buatc. Mouz nyungc sorng mbuo zaah taux zuiz mienh zoux nyei oc. Mbuo zunh nzuonx taux gorn nor, mbuo buatc maaih norm ziangh hoc ninh yiem hnyouv hanc liuz, mv maaih haaix dauh hiuv, mv maaih haaix dauh buatc nyei. Liuz hanc lauh nyei liuz se daaih zoux cuotv daaih, mbuo se daaih buatc taux, mbuo hiuv duqv hnangv nor. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh mv daan ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz. Mienh nyei ngongh fai lorh fai maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv nor, zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo gorngv, O, mv zuqc nzauh taux. Yiemc Ging-Sou mv zuqc yie mi'aqv, norm dorngx mv zuqc yie mi'aqv. Yie mv mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz, yie mv mueic jieqv mienh ngongh, mienh maaih nyei haaix nyungc. Zinh ndaangc wuov gingv lungh ndiev oc, mienh maaih nouh weic zuqc ninh mbuo benx nyei mienh, ninh butv-zoih mienh cingx daaih maaih nouh. Mv dungx mueic jieqv butv-zoih mienh nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mienh zoux waaic butv-zoih mv dungx mueic jieqv ninh mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor, weic baamh mienh oc nyei juoqc setv naaic oix dorh ganh mingh beiv mienh. Buatc mienh maaih gauh camv mbuo, zoux bun mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei, zoux bun mbuo mueic jieqv, maiv buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Liuz mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei yiem Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo naaic mbuo jangx mv gaux, Tin-Hungh jangx, Tin-Hungh mv baengh fim bun mbuo. Maaih ndongc haaix, naaiv zien-zien hnangv nor, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, maaih ndongc haaix yaac mv buangv hnyouv, jaa dorh ga'naaiv dapv hnyouv, hnyouv jaa kungx oc. Zinh ndaangc mbuo liemh norm cie mv maaih, ih zanc mbuo maaih ziex norm cie, corc mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, maaih deix mv gaux. Zinh ndaangc mbuo mv maaih dorngx yiem, ih zanc mbuo maaih biauv, mv gunv maaih ziex norm, mbuo yaac mv gaux, corc mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, ih zanc mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mv gunv maaih haaix yaac mv gaux, corc mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc duqv cing, mangc duqv buatc mengh nyei. So mbuo mv zeiz gorngv mbuo mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz ngongh fai, mv dungx mueic jieqv mienh butv-zoih mienh. Zoux orqv butv-zoih mbuo mv dungx mueic jieqv naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc gorngv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ngongh fai lorh, ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo longc mv deix saeng-kuv zoux gong. Butv-zoih mienh maaih zinh maaih nyaanh se daaih maaih naaiv oc. Mv buangv hnyouv ganh maaih nyei saeng-kuv oc. Nor, naaiv naaic eix leiz naaiv maaih eix leiz gorngv oc, saeng-kuv naaic mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx mbuo maaih nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei oc, yiem zuiz bieqc baamh gen daaih naaic, mienh daaih mv buangv hnyouv, se gorngv ninh mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh oc, zaih dangh nziouv zanc, se gorngv ninh mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, zaih dangh nziouv zanc ninh guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh, mv baengh fim, weic zuqc hnyouv ninh mbuo duqv daaih mv hnangv mienh nor duqv. Ninh nor ninh mbuo mueic jieqv mienh nyei, liuz zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo baamz zuiz aqv. Zorqv mbuo buatc Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc mbuo buatc nyei oc, yie mv zuqc bun nyungc zeiv camv. Mbuo hnoi-hnoi buatc duqv cing nyei mueic jieqv nyei nyungc zeiv yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei biauv zong, yiem mbuo ganh laangz zaangc, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei nquenc, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung, buangv nzengc mueic jieqv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv mienh. Mienh maaih nyei oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih biauv, maaih cie, maaih ga'naaiv, maaih zinh nyaanh, maaih mengh dauh, maaih auv nqox, mbuo zuqc buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Lengc jeiv nyei oc, mienh waaic mienh, zoux zuiz mienh, zoux orqv mienh, ninh mbuo duqv nyei, mbuo gengh mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Corc mbuo doqc jienv mingh nor mbuo buatc oc, mueic jieqv nyei jaax-zinh caux nyungc zeiv da'nyeic nyungc oc. Yesu donv zuangx mienh, ninh gorngv oix zuqc faix fim. Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc taux ndongc haaix mengh oc, Yesu ganh gorngv oc, heuc mbuo zuqc faix fim nyei. Maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc, mueic jieqv haaix nyungc. Mv gunv mbuo ndongc haaix butv zoih, zien maengc naaic mv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Zien maengc naaic yiem Yesu Giduc. Naaiv Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Weic haaix nyungc Yesu donv taux ndongc naaiv hniev oc? Weic zuqc zoux hnyouv hlo mauv mueic jieqv hoic camv nyungc. Mauv caux mueic jieqv naaic yiem Ging-Sou naaic hnangv yie gorngv nor, daaih dongh wuov nyungc eix leiz, mbuo korv-fiqv mbuo hnyouv hlo nyei zuiz naaic gengh hniev gormx mv fungc aqv. E^fe^so Sou 5 zaang 3 yiemc gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx mauv ga'naaiv nyei sic. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo mbu'ndongx mbuo mv dungx zoux mauv ga'naaiv nyei sic. Yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 5 yiemc gorngv, mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Mueic jieqv ga'naaiv, mauv ga'naaiv naaic dorngx baaix miuc-fangx, dorngx zaangc zienh, weic zuqc m'deix ga'naaiv gauh jaaix jiex Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh donv camv nyei taux mauv, mueic jieqv, korv-fiqv, hanc, hnyouv hlo taux orqv nyei ga'naaiv, taux ga'naaiv nyei sic. Mueic jieqv nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gorngv, Cong-Mengh Sou ninh gorngv, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc, mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Yie mv naaic jiex taux mienh maaih mbungv nyei baengc oc. Mv norm jiex daaih naaiv yie gorngv hoqc hiuv daaih. Yie maaih dauh doic nor, ninh maaih mbungv-fim, ninh nyei dorn maaih mbungv-fim nyei cancer. Maaih cancer naaiv daic nor, ninh gorngv taux oc. Liuz lungh ndiev haaix dauh lorz nzengc mbungv-fim, tiuv mbungv-fim, tengx ninh tiuv liuz nor haih ziangh nor lorz mv duqv. Zaah mingh zaah daaih liuz ninh zaah taux ninh ganh dorc. Zaah taux ninh dorc, ninh dorc mbungv-fim doix ninh nyei. Ninh mbuo baeng ninh dorc mbungv-fim daaih mingh bun ninh nyei nauz nyei mbungv-fim. Bun jienv ninh mbungv-fim liuz yiem naaic daaih oc, ninh nyei dorn nyei nziaamv yienc mi'aqv. Yie zungv mv hiuv duqv naaic oc. Ninh gorngv weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh dorn naaic ganh nyungc nziaamv. Yie mbuo mingh taux jiex yie mbuo gorngv taux meih maaih haaix nyungc nziaamv nyei aqv. Weic zuqc yie mbuo zueiz jienv oc, meih nyei qorng-ngaatc. Meih nyei qorng-ngaatc yie mbuo, ninh gorngv meih maaih haaix nyungc nziaamv, meih maaih haaix nyungc nziaamv nor, weic zuqc nyungc baav nziaamv naaic meih nyei qorng-gauh ngaatc naaic, ninh mbuo gorngv aqv. Liuz nyungc baav nziaamv naaic nor, yie mbuo zueiz jienv ndau maaih dauh mienh zuqv jienv houh nangv oc. Mv gunv mv goux, wuov dauh zuqv jienv houh ndaauv oc, mbaaix biapv naaiv mbaaix biapv wuov, mv daaih mv haih fu zoux aqv, fuqv jienv ndie hnangv nor, mbuo nyei qorng daaih weih gormx nzengc ninh. Liuz yie mbuo naaic gaax, meih maaih haaix nyungc nziaamv aqv nor? Yie mbuo gorngv taux naaic oc, liuz ninh gorngv ninh nyei dorn, ninh dorn nyei nziaamv oc, weic zuqc duqv mbungv-fim nyei nziaamv tim bieqc ninh liuz, ninh nyei nziaamv za'gengh yienc mi'aqv. Ninh nziaamv yienc daaih ganh nyungc nziaamv mi'aqv, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor mi'aqv. Liuz ih zanc ninh dorn longx mi'aqv. Ninh dorn zoux gong yiem ndau loh wuov, meih bieqc loh gaengh nor, ninh, meih bieqc loh zoux jury nor, meih buatc ninh dorn yiem wuov gaengh ndaangc dangv jienv wuov dongh naaic. Mbuo buatc taux yie gorngv taux naaiv oc, Tin-Hungh donv taux mbuo, gorngv taux gorngv hnyouv oc, mueic jieqv nyei hnyouv naaic bun mbuo mbungv latv. Ninh mbuo gorngv baeng mbungv-fim nyei nziaamv naaic gengh mun gorx mv fungc aqv. Mv baac yie yaac mv hiuv duqv gorngv haaix dauh mbungv latv jiex nyei maaih baengc oc. Meih maaih mbungv latv nyei baengc ndongc haaix kouv, yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mun gorx oix daic haaix nyungc aqv. Mueic jieqv hanc aqv, bun mienh mbungv latv. Yopv 5 zaang 2 yiemc gorngv, qiex jiez nyei jauv haih daix hngongx nyei mienh. Qiex jiez daaih haih zoux hoic meih hngongx nyei mienh oc. Mueic jieqv nyei sic yaac daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Maaih deix mienh laaix mueic jieqv zuqc daic nor. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic mienh mueic jieqv zuqc daic nor, yie mv zuqc gorngv taux aqv. Mbuo hiuv duqv laanh mienh nyei yiem mbuo nyei maengc, weic ninh mueic jieqv orqv nyei sic ninh zuqc daic. Ninh gorngv jienv mbuo Ging-Sou ninh gorngv ziex cin hnyangx ninh zungv gorngv mengh mbuox mbuo nyei, heuc mbuo oc, mueic jieqv nyei sic daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo hnamv tong daaih, ninh mbuo se daaih mueic jieqv liuz ninh mbuo zuqc daic. Hnangv yie gorngv nor, mbungv latv, mbungv latv se zuqc mun, zuqc diev kouv, dongh mv haih zorc longx nyei baengc, caux daic oc, gengh hniev nyei jaax-zinh, mueic jieqv nyei jaax-zinh ndongc naaiv hniev oc. Singx Nzung Sou 37 zaang da'yietv ninh gorngv, maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv. Maaih deix mienh zueiz jienv naaiv yiem mbuo laangz naaiv, ninh mbuo weic orqv nyei mienh ninh mbuo guaax hnyouv gorngv fungc aqv. Weic mienh zoux waaic nyei sic yiem laangz ninh mbuo guaax hnyouv gorngv fungc aqv, kuonx hnyouv gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux waaic sic duqv zinh nyaanh oc, naaiv ninh mbuo guaax hnyouv gorngv fungc aqv. Yaac ninh gorngv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh. Mv dungx weic ninh mbuo guaax hnyouv, yaac mv dungx mueic jieqv ninh mbuo zoux dorngc mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev maeng nor nqaai nzengc. Naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou gorngv jienv mengh nyei oc, mv dungx mueic jieqv dongh siepv-siepv nyei haih jiex, siepv-siepv nyei haih duqv, siepv-siepv nyei zuqc siepv-siepv nyei, zuqc siepv-siepv nyei jiex mingh. Hnangv miev nqaai siepv-siepv nyei maeng nyei mv baac aav dangh nqaai mi'aqv. Yietc hnoi hnangv yuoqv hnangv zungv nqaai mi'aqv oc. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh guangc ziangh hoc mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv zinh nyaanh nyei jauv, mauv mueic jieqv ninh mbuo sic oc. Weic zuqc mv deix sic naaiv siepv-siepv jiex. Maaih deix gorngv mv siepv lorqc, yie buatc 60 hnyangx oc. 60 hnyangx bun taux Tin-Hungh naaic siepv gormx fungc aqv. 1000 hnyangx bun taux Tin-Hungh naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv nqipv m'zing nor, bun taux Tin-Hungh siepv gormx fungc aqv. Mbuo nyei maengc gengh siepv gorx jiex mv fungc aqv. Mbuo hnamv duqv zaaic hnangv nor, mueic jieqv nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gormx fungc aqv. Yie bun mbuo mangc taux mueic jieqv nyei nyungc zeiv. Mueic jieqv hnangv nor hoic maengc oc. Laaix mueic jieqv. Laaix mueic jieqv Ndaawitv Hungh caangv mienh nyei auv, daix mienh nyei nqox. Liuz yiem naaic daaih nzuqc ndaauv mv leih ninh mbuo hmuangv doic. Corc mbuo doqc da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Laaix mueic jieqv zoux bun E^li^saa nyei bou, Nqaa^haa^si, zuqc gomh huv baengc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Corc mbuo doqc da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang, maaih dauh domh baeng yiem ganh norm deic-bung maaih gomh huv baengc, mv haih zorc mv longx. Mv baac ninh mbuo zorqv duqv dauh bou sieqv dorn daaih, ninh gorngv, O, meih mingh taux yie mbuo nyei loh deic-bung nor, yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh haih tengx meih. Yie mbuo nyei Tin-Hungh naaic haih zorc meih nyei baengc. Ninh mingh taux wuov E^li^saa. E^li^saa gorngv mbuox dauh domh jien njiec wuov ndiev ndoqv mingh duqv mi'aqv. Ninh mbuo deic-bung gamh nziex nzengc, laaic duqv gorngv mv dauh hungh daaih hoic ninh mbuo, Njiec ndiev maengx ndoqv ziepc liuz meih ganh cuotv daaih nor longx lorqc. Mv dauh domh baeng jien qiex jiez gorngv, Yie mbuo deic-bung nyei ndoqv nduov wuov nzengc, nduov wuov longx, daaih ndongc naaiv go, hnangv gorngv heuc yie mingh ziemx mbuo nyei loh wuom-la'hopv. Mv baac ninh bou oc, ninh baeng-bou gorngv, Meih daaih duqv ndongc naaiv go, Tin-Hungh nyei waac douc waac mienh hnangv naaiv gorngv, meih gunv ei jienv zoux. Ninh ei jienv zoux liuz longx daaih. Ninh oix bun nyaanh, bun jiem, bun lui-houx mv dauh douc waac mienh. Douc waac mienh gorngv, Yie fu haih longx. Dangh meih nzuonx mingh meih gorngv meih bun nyaanh bun jiem liuz meih baengc daaih longx. Mv haih hnangv nor. Tin-Hungh zorc meih, oix bun meih hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh gorngv ninh nzuonx mingh ninh zaangc Tin-Hungh hnangv nor nor. Naaic ninh nzuonx dorh jienv ninh jiem, dorh jienv nyei nyaanh, dorh jienv lui-houx nzuonx oc. Mv baac E^li^saa nyei bou, Nqaa^haa^si, mueic jieqv deix zinh nyaanh, tiux jienv mingh gorqv-baeqc gorngv, O, yie nyei ziouv E^li^saa gorngv aengx bun deix yie. Bun deix yie nor, ninh dorh jienv liuz gengh dauh baeng-bieiv gengh bun jienv deix ninh. Liuz ninh dorh jienv nzuonx ninh bingx jienv ninh biauv. Liuz buatc E^li^saa, E^li^saa hiuv duqv ninh zoux nyei. E^li^saa gorngv, Meih zoux haaix nyungc? Ninh corc gorqv-baeqc. E^li^saa gorngv, Weic meih hnangv nor, ninh nyei baengc ih zanc meih duqv mi'aqv. Liemh zeih butv gomh huv nyei baengc. Laaix mueic jieqv bun E^li^saa nyei bou, Nqaa^haa^si, butv gomh huv baengc, duqv wuov dauh nyei gomh huv baengc jiex ninh daaih. Corc mbuo mangc oc, da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang. Laaix mueic jieqv Aa^kaan oc, laaix Aa^kaan mueic jieqv zoux zuiz hoic I^saa^laa^en Fingx. Corc mbuo mangc muonc nor, yiem Yo^su^waa da'cietv zaang, weic Aa^kaan mueic jieqv mv deix ga'naaiv oc, aengx zorqv mv deix ga'naaiv daaih, ninh buatc lui-houx, buatc ziex nyungc oc, ninh zorqv daaih biopv jienv ninh nyei liuh oc. Biopv jienv ninh ndopv-liuh gu'nyuoz, ninh mbuo mingh mborqv jaax liuz, da'yietv jiex nzunc ninh mbuo daic, zoux bun I^saa^laa^en Mienh mingh Ai Fingx zuqc daic. Liuz Tin-Hungh oc, zaah mingh zaah daaih, ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv dongh ninh biauv, ninh hnangv naaiv zoux. Zorqv ziangh biauv mienh zong daic, zorqv ziangh biauv mienh buov nzengc. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, buov nyei jauv naaic nzengc dingc zuiz nyei jauv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mienh daic liuz buov naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux hnangv oc, mv daan gorngv buatc Aa^kaan hnangv nor hnangv. Mbuo buatc maaih dauh mienh heuc Aa^hapc nor, laaix Aa^hapc hungh oc. Ninh zoux hungh mv baac ninh mueic jieqv gorngv mv dauh mienh nyei ndeic, ninh mbuo heuc Naa^mbotc nor. Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx, mv nzong a'ngunc huingx naaiv ninh mueic jieqv gorngv, ninh auv gorngv, Aav, meih ndongc naaic hngongx aac. Ninh gorngv, Yie tengx meih maaiz, yie tengx meih maaiz. Daaih ninh gorngv, Yie mv haih maaic, naaiv nzong ndeic naaiv nyei ong-taaix ngaeqv nyei ndeic yie mv haih maaic. Ninh auv gorngv, Meih ndongc naaic hngongx oc, meih zoux hungh oc. Ninh auv fiev fienx mingh bun ninh mbuo laangz zong mienh gorngv naaic hnangv nor hnangv nor, nduov ninh mbuo hungh zorqv dauh mienh daix mingh, meih zorqv ninh ndau duqv mi'aqv. Mbuo buatc nyei oc, laaix ninh mueic jieqv oc, laaix ninh mueic jieqv, ninh mv buangv hnyouv ninh maaih nyei, ninh mv buangv hnyouv ninh maaih nyei, lorz za'eix daaih daix wuov Naa^mbotc. Zorqv mbuo mangc nor, yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang wuov oc, jiez gorn mueic jieqv taux setv mueiz zungv daix mienh. Mv daan hnangv mueic jieqv zorqv mienh ndau hnyouv hlo, hungh maaih ndau buangv nzengc, mv baac maaih mv nzong ndau ninh gengh mueic jieqv gorngv haih fu zoux daix oc. Daix mienh. Mv baac Aa^sapc ninh gorngv oc, Aa^sapc hnangv nor ninh gorngv, ninh buatc ninh mueic jieqv, ninh gorngv ninh buatc mv deix mienh waaic mienh oc. Ninh buatc mienh waaic mienh duqv longx ninh mueic jieqv. Ninh hnangv nor gorngv, Aa^sapc a'jang mbuo doqc yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, ninh buatc mienh waaic mienh hnangv nor ninh gorngv, Weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Orqv mienh mbuo buatc zoux waaic mienh nzengc duqv longx nyei. Ninh mbuo daic yaac buatc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daic nyei ziangh hoc yaac buatc ninh mbuo mv zuqc diev mun. Mv deix orqv mienh nor, ninh mbuo daic zungv buatc ninh mbuo mv kouv. Ninh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx nyei henv nyei, ninh mbuo zoux orqv zungv buatc ninh mbuo longx nyei. Ninh mbuo mv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac ninh gorngv yaac mv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc, mv buatc ninh mbuo butv baengc. Zoux orqv nyei mv buatc ninh mbuo butv baengc. Weic naaiv ninh mbuo zoux maux, mv daan gorngv ninh mbuo mv butv baengc, ninh mbuo zoux maux, zoux maux sic hnangv dangh jienv jiem, jiem-limc dangh jienv ninh mbuo jaang nor, zanc-zanc zoux maux. Mv daan gorngv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zoux nyei zoux maux, ninh mbuo zoux orqv sic, zoux doqc nyei sic buang jienv ninh mbuo hnangv zuqv houx nor. Maaih leiz gorngv ziangh sin aah, buang jienv waaic nzengc. Zoux orqv nyei sic mv maaih haaix nyungc zoux oc. Mbuo buatc laanh baav mienh haaix nyungc nyungc-nyungc ninh mbuo maengc naaic daaih waaic nyei sic hnangv. Haaix nyungc zoux hoic mienh, zoux hoic mienh nyei sic. Mv baac zorqv mbuo baamh mienh mangc nor, buatc ninh mbuo benx, buatc ninh mbuo duqv longx nyei, buatc haaix jangx ninh mbuo mv zuqc kouv. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc kungx zoux waaic nyei sic. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv orqv nyei sic. Ninh mbuo jatv mienh, gorngv doqc mienh, ki mienh, zoux maux ceng-hlo. Mv daan hnangv ninh mbuo ki Tin-Hungh, gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo mv daan hnangv ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv? Yie mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh fai hiuv? Mv baac Tin-Hungh dingc yie mbuo zuiz niaa, ninh mbuo zungv hnangv nor ki Tin-Hungh oc. Yiem hlang jiex wuov dauh maaih wuonh zaang nyei fai? Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv maaih cong-mengh, mv hiuv duqv lorqc, mv dongh yie hiuv lorqc. Mangc maah! Orqv mienh se hnangv naaiv nor, ninh mbuo zanc-zanc kuh yiem kuh nyanc, gunv zoux gunv benx jienv faaux. Singx Nzung Sou 73 zaang da'5 mingh taux 12 yiemc. Mbuo mangc taux orqv nyei mienh hnangv nor oc. Buatc ninh mbuo hnangv nor liuz, mbuo mv faix fim, mbuo haih mueic jieqv ninh mbuo. Mbuo haih mauv ninh mbuo nyei oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv cingx daaih haih zorc duqv mbuo nyei mueic jieqv nyei jauv. Aa^sapc naaic, Yie goux longx yie ganh cing-nzengc yaac mv baamz zuiz, se maaih lamh longc nyei fai? Ninh zungv jiez gorn cai ninh ganh sienx fim, cai ninh ganh sienx nyei jauv, cai ninh ganh zoux, weic zuqc yie ziangh hnoi kungx kouv jienv hnangv, ndorm-ndorm yaac zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv, Yie gan longx Tin-Hungh nyei, yie zuqc kouv, yie zuqc ziex nyungc hoic. Singx Nzung Sou 73 zaang 14 yiemc ninh gorngv, ih jaax yaac maaih mienh hnangv naaiv cai Tin-Hungh nyei oc. Ninh mbuo hnamv, Yie sienx Tin-Hungh nyei niaa, yie sienx longx Tin-Hungh nyei niaa, zoux haaix nyungc ziangh hnoi ziangh muonz kungx maaih baengc hnangv. Buatc zoux orqv nyei mienh, zoux waaic nyei mienh, zoux zuiz mienh corc duqv gauh longx. Buatc ninh mbuo gauh benx, gauh maaih nyaanh, gauh njien-youh, gauh baengh orn, buatc ninh mbuo buatc hnangv nor nyei aqv. Buatc Tin-Hungh oc, haaix jangx ninh mbuo buatc duqv longx nyei. Mv baac yietc zungv ninh mbuo buatc naaic dorngc oc. Zuov taux, Ging-Sou gorngv, zuov taux Aa^sapc bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz. Ninh gorngv, zuov taux yie buatc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, zuov taux yie mingh zaangc Tin-Hungh, zuov taux yie sienx wuonv Tin-Hungh, zuov taux yie sienx dingc Tin-Hungh, zuov taux yie sienx Ziouv Ging-Sou, zuov taux yie bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 73 zaang 17 yiemc. Ninh mangc tong Tin-Hungh nyei en, mangc tong Tin-Hungh nyei waac, ninh cingx mengh baeqc gorngv minc zinh buatc orqv mienh duqv longx mv baac setv mueiz hnoi zuqc kouv naaic mv zic zinh. Hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Siang-Ngaengc Waac butv zoih mienh caux Laa^saa^latv oc. Butv zoih mienh ninh mbuo zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv. Mbuo buatc oc, Laa^saa^latv oc, ziangh sin butv baengc, yiem wuov ndau nzaaux mienh nyei hangh hmeiv nyanc. Mv baac ninh sienx Yesu. Daic liuz oc, sienx Yesu mienh duqv njien-youh, I dauh jauv daic liuz orqc, butv-zoih mienh zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc mv sienx kaux Yesu. Ninh bieqc hnyouv taux gorngv nzaaux hangh hmeiv nyanc, butv baengc kouv mv baac sienx Yesu yiem naaiv baamh gen gauh longx deix, zuqv ciou zuqv dunc nyanc orv hopv diuv, mv baac mv sienx Yesu daic liuz zuqc ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo mangc muonc nor, mangc Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc, mbuo buatc mengh nyei. Nzaaux hangh hmeiv ndortv, sienx Yesu gauh longx deix, zuqv ciou zuqv dunc nyanc orv hopv diuv mv sienx kaux Yesu. Mbuo zuqc mangc duqv tong naaiv, mbuo zuqc mangc duqv buatc naaiv, cingx daaih zorc bun mbuo mv mueic jieqv. Oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv orqc, mv zeiz mangc taux mienh zinh. Zorc mueic jieqv nyei hnyouv se yiem buangv hnyouv yiem Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv. Naaiv hnangv nor. Se gorngv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mv nangc maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, ninh maaih mueic jieqv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'hmz yiemc gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac mv guangc meih. Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Zoux hnyouv gorngv mv bun diuh nyungc. Gorngv mauv nyaanh orqc, weic zuqc baamh mienh naaiv ninh oix gorx nyaanh nyei jauv. Mienv yaac hiuv duqv naaic nyei orqc, longc nyaanh nyei jauv daaih nduov mbuo, orqc, bun mbuo mauv deix. Ih zanc mbuo mangc taux mbuo hiuv nyei orqc. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo dorh yietc ndorn nyaanh mingh zungv maaiz duqv yietc gallon youh aqv orqc. Ih zanc mbuo juqv ndorn lengh yaac maaiz mv duqv. Mbuo buatc zeiv zanc jienv njiec. Zinh ndaangc mbuo zoux gong mbuo duqv biei ndorn nyaanh orqc, mbuo gorngv duqv zoqc haic. Ih zanc mbuo zoux duqv 16 ndorn orqc, gauh camv ziex gouv, mv baac mbuo buatc nyei orqc, mv buangv hnyouv mv baac nyaanh nyei jaax-zinh ninh daaih zanc jienv zeiv hnangv. Mv gunv gorngv mbuo daic orqc, mbuo nzuonx seix mbuo mv maaih yietc kuaaiv zeiv, fai maaih yietc daapc zeiv, mv maaih nyungc jaax-zinh bun mbuo. Mv baac mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, mv dungx bun mauv nyaanh mueic jieqv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih mbuo, yietc liuz maiv guangc mbuo. Naaiv naaic mbuo nyei jaiv orqc. Baulo gorngv zorc mueic jieqv nyei hnyouv se gan longx Tin-Hungh. Buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Yie haiz zoqc nyei sienx Yesu mienh gorngv, O, m'dauh mienh aah, maaih sienx fim nyei zoih. Ninh gengh butv zoih haic, butv sienx fim nyei zoih. Ninh gengh ei Tin-Hungh nyei waac, ninh gengh gan longx Tin-Hungh, ninh gengh butv sienx fim nyei zoih. Mienh mv gorngv taux naaic orqc. Sienx Tin-Hungh mienh zungv ceng taux naaic. Sienx Tin-Hungh mienh ceng taux baamh gen nyei zeiv nyei zoih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh, buangv hnyouv meih maaih nyei, meih gengh butv zoih. Hnangv yie gorngv nor, mienh waaic, mbuo buatc mienh waaic zoux waaic duqv daaih nyei. Mienh weic haaix diuc? Mbuo buatc taux mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mueic jieqv taux mv deix sic. Mienh weic mv gan longx Tin-Hungh, weic ninh mbuo mv buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei, ziouc mueic jieqv, ziouc korv-fiqv, hanc, dorh ninh mbuo mingh zoux koux hopv zuqc ninh mbuo, zuqc nduov ninh mbuo baamz zuiz, zuqc leih Tin-Hungh go, zuqc nzauh, zuqc mun, zuqc baqv jienv hnyouv, bun maaih, hnangv yie gorngv nor, mv maaih dorngx beiv taux oc, zuqc baqv jienv hnyouv naaic, ndortv nzengc, qui nzengc, mueic jieqv bun mbuo ndortv oc, buangv hnyouv, ndortv a'hneiv, ndortv orn-lorqc, ndortv baengh orn oc. Mueic jieqv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nza'hmien, buangv hnyouv yiem Yesu Giduc, buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv Ziouv goux mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv mv maaih mueic jieqv orqv mienh zoux nyei, yaac mv maaih hnyouv oc, mueic jieqv taux waaic nyei mienh duqv nyei. Mv baac daaux nzuonx yiem mbuo hnyouv mbuo, yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Cuotv liuz mbuo hoqc hiuv duqv buangv hnyouv mbuo maaih nyei caux laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh ceix fuqv bun mbuo nyei fuqv, mbuo yietc liuz mv haih buangv hnyouv, mbuo yietc liuz mueic jieqv nyei, yietc liuz mv daan gorngv mv buangv hnyouv, yietc liuz hanc. Mbuo maaih haaix nyungc? Se gorngv mbuo, mv gunv gorngv mbuo maaih nyei haaix nyungc baac mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mv gorngv cuotv lorqc. Mv baac maaih deix nor zoux cuotv nyei, mv baac mv gorngv cuotv, mv zeiz hnangv Esaapc gorngv cuotv nor. Weic naaiv oc, buangv hnyouv yiem Yesu Giduc, mbuo buangv hnyouv oc taux mbuo maaih nyei. liuz cingx bun mbuo mv mueic jieqv mienh. Ging-Sou ninh gorngv mienh maaih orn-lorqc, mbuo caux jienv maaih orn-lorqc. Mienh duqv longx, mbuo caux jienv a'hneiv. M'deix duqv longx nyei jauv oc. Mienh nyiemv nyei, mienh nzauh nyei, mbuo tengx jienv ninh mbuo nzauh, caux jienv cau fiem. Oix zuqc buangv hnyouv yiem Yesu goux jienv mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv mv buangv hnyouv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem mbuo maaih nyei Tin-Hungh ceix fuqv daaih nor, mv gunv mbuo duqv ndongc haaix mv buangv hnyouv. Naaiv nyungc zeiv hnangv biauv nor, zinh ndaangc mbuo maaih biauv faix mbuo mv buangv hnyouv nor, biauv ndongc haaix hlo mv buangv hnyouv, biauv ndongc haaix hlo mv buangv hnyouv. Zinh ndaangc mbuo duqv cie loz mv buangv hnyouv nor, ih zanc mbuo cie ndongc haaix siang ndongc haaix jaaix yaac mbuo mv buangv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv nor, hiuv duqv deix naaic benx ga'naaiv hnangv, mv zeiz bun mbuo nyei jaax-zinh. Mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh mv deix yiem ga'naaiv aac. Naaiv mbuo mienh mv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih mv deix ga'naaiv naaiv daaih maaih mv deix mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Hnangv nor lungh ndiev dorh benx jiex nyei mienh naaic, ninh mbuo maengc maaih jaax-zinh gorx oc. Ninh mbuo maaih lamh hnamv gorx, mv baac mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo buatc maiv lamh kaux. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv, baamh gen nyei ga'naaiv maiv haih bun mbuo buangv hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih mueic jieqv mienh maaih nyei, liemh orqv mienh zungv mueic jieqv taux ninh mbuo nyei. Cong-Mengh Sou 27 zaang 20 yiemc gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Mienh nyei m'zing buatc oix nyei, oix duqv nyei, yietc liuz maiv gaux. Mv yiemc Ging-Sou, weic naaiv mbuo buatc taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv baamh mienh aeqv, cuotv liuz ninh mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, ninh mbuo m'zing buatc naaic yietc liuz mv buangv, m'daaih hnangv mienh yiem deic nyuoqc yietc liuz mv buangv nor oc. M'zing buatc nyei, oix duqv nyei, yietc liuz maiv gaux. Weic naaiv cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai maaih zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc, yiem haaix ndau, duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai mv gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. Buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hoqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hoqc hnangv Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 11 mingh taux 12. Lungh ndiev mienh zoqc zoqc, mbuo buatc zoqc zoqc oc, zoqc nyei hoqc duqv buangv hnyouv. Lungh ndiev mienh gengh zoqc nyei hoqc duqv buangv hnyouv. Mv gunv gorngv maaih camv maaih zoqc, Baulo ninh hoqc duqv buangv hnyouv yiem norm-norm dorngx. Buangv hnyouv hnangv nor, mv gunv meih yiem haaix norm deic-bung baac, corc meih maaih Tin-Hungh, meih hoqc duqv buangv hnyouv. Mv gunv meih maaih zoqc fai camv zinh nyaanh jauv, meih maaih Tin-Hungh, meih hoqc duqv buangv hnyouv. Hoqc duqv buangv hnyouv gengh hoqc duqv yietc nyungc jaaix jiex yiem maengc. Mueic jieqv nyei mienh naaic, mueic jieqv nyei mienh naaic mv buangv hnyouv taux ninh daic. Mbuo mangc jienv naaiv oc. Mueic jieqv nyei mienh naaic zuov taux ninh mbuo daic ninh mbuo mv buangv hnyouv. Butv zoih jiex mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc oc, zoux hieqv, ninh mbuo maaic hieqv nyei poux butv zoih jiex wuov laanh mienh zinh ndaangc. Ninh aav lamh daic mienh naaic gaax ninh, meih zoux duqv ndongc haaix gaux aqv? Ninh gorngv aengx duqv mv dien cingx daaih gaux, aengx duqv mv dien cingx daaih gaux. Taux ninh daic corc mv gaux. Ih zanc naaiv mbuo mingh taux ndau baac domh biauv naaic maaih ninh nyei mbuox, heuc Rockefeller. Domh biauv maaih ninh mbuox, domh dorngx maaih ninh mbuox, haaix norm dorngx hieqv maaih ninh mbuox. Butv zoih jiex mienh hnangv ih zanc nor, hnangv ih zanc mbuo maaic cie, ih zanc naaiv maaic cie oc nyei janx, Tesla nyei cie dauh janx naaic butv zoih jiex naaiv lungh ndiev oc. Mv baac zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic hieqv wuov dauh janx, aengx maaih deix daaih buangv. Mueic jieqv nyei mienh aeqv, mv buangv hnyouv zuov taux ninh mbuo daic. Mbuo jangx jienv oc, Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo jangx jienv oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei jaax-zinh mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Maaih camv maaih zoqc mv zeiz, maaih camv maaih zoqc Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh bun pou-tong nyei fuqv, lengc jeiv nyei fuqv bun taux mbuo. Aengx maaih yietc nyungc dongh haih tengx duqv mbuo oc, zorc mbuo nyei mueic jieqv nyei hnyouv. Haaix nyungc haih tengx mbuo zorc duqv oc, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Mv baac aengx maaih yietc nyungc haih zorc duqv mbuo mueic jieqv nyei hnyouv, se zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv longx, fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc bun mienh qiemx zuqc nyei, fongc horc tengx mienh. Hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc gorngv nor, bun nyei mienh, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv nyei. Corc mbuo mv oix mueic jieqv, mv oix zoux hanc nyei mienh nor, mbuo zoux hnyouv jangv deix bun. Mv dungx ba'laqc nanv jienv oc, mbuo maaih nyaanh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih. Mbuo oc, aengx bun mbuo zoux wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh mienh gauh mv maaih deix wuov deix. Lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc mienh qiemx zuqc. Yiem naaiv lungh ndiev nor, maaih deix gengh dangx douh dangx donx nyei, mbuo zaah longx deix, qiemx zuqc tengx wuov deix mbuo tengx deix ninh mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc, nqa'haav laai jiex nzunc meih fongc horc tengx mienh dongh qiemx zuqc nyei mienh, nqa'haav laai jiex nzunc haaix zanc? Yiem mbuo maengc nor, dongh mbuo qiemx zuqc mbuo buatc mienh dangx douh dangx donx, mbuo maaih ziex nyungc, maaih ga'naaiv guangc, maaih ziex nyungc nyei, mv baac mbuo buatc mienh mv maaih nyei. Tin-Hungh mv zeiz dorh mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih bun mbuo duqv Meiv Guoqv nyei mbeix mbeix, duqv Meiv Guoqv nyei fuqv. Mv baac Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih weic bun mbuo benx wuom-ginv liouc fuqv nzuonx mingh bun mbuo nyei muoz-doic, nzuonx bun mbuo nyei laangz zong mienh, mbuo nyei fingx dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo jangx jienv oc, oix zorc mueic jieqv nyei hnyouv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnyouv jangv, fongc horc bun Tin-Hungh, zieqv duqv nyungc-nyungc mbuo maaih Tin-Hungh. Jangx jienv oc, bun nyei gauh maaih, gauh duqv orn-lorqc zipv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, maiv dungx mueic jieqv, weic zuqc mueic jieqv se mangc mv buatc nyei zuiz. Zuov taux oc, mienh mangc duqv buatc nor, mbuo zuqc koux hopv mi'aqv, zaih mi'aqv. Mueic jieqv nyungc zuiz nor, zuov taux mienh mangc duqv buatc nor, zaih mi'aqv. Mueic jieqv naaic benx gorn benx nzungh, cuotv ziex nyungc zuiz. Mueic jieqv nyei hnyouv oc, zuqc taux nyungc-nyungc setv-setv nzangh-nzangh fingx-fingx mienh. Mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix mbuo maaih mueic jieqv nyei hnyouv nyei. Mueic jieqv bun mienv oc ndortv tin-dorngh, mbuo hiuv duqv nyei. Mienv gorngv, yie oix naaiv, yie oix wuov, ninh mauv ninh mueic jieqv Tin-Hungh nyei weic. Mueic jieqv, laaix mueic jieqv bun mienv ndortv tin-dorngh, laaix mueic jieqv bun dauh doix mienh baamz zuiz. Mbuo buatc taux mueic jieqv jiez gorn oc faatv nyei, yiem mbuo ganh nyei biauv, yiem mbuo ganh nyei auv, yiem mbuo ganh nyei nqox. Mienh maaih nyei ga'naaiv, mienh nyei zinh nyaanh, mueic jieqv mienh oc, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Mueic jieqv haih hoic mbuo nyei maengc. Mueic jieqv naaic, mbuo buatc taux maaih Ging-Sou buangv nzengc oc, gorngv taux mueic jieqv mienh. Mv baac mueic jieqv zuiz-mienh, mueic jieqv orqv mienh, mueic jieqv waaic mienh aengx gauh hniev jiex oc bun taux mbuo. Hnangv Asaph ninh zoqc Singx Nzung Sou 73 nor, Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo maaih deix mienh, mv baac mbuo maaih deix mienh cuotv deix hnangv caaiv zuqc piatv, cuotv deix ndiqv zuqc ndorpc, weic zuqc mbuo buatc orqv nyei mienh. Orqv nyei mienh duqv longx, duqv zinh nyaanh, duqv ziex nyungc, mbuo mueic jieqv ninh mbuo. Cuotv liuz mbuo bieqc hnyouv Ziouv oc, cuotv liuz mbuo bieqc singx dinc hnangv Asaph nor, cuotv liuz mbuo bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, cuotv liuz mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo mv zieqv duqv gorngv oc, zoux orqv naaic hnangv miev nor, nduqc dangv hnangv mbitc mi'aqv. Setv mueiz deic nyuoqc naaic gengh mv zic. Nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc yiem naaiv baamh gen sienx Yesu gauh hnangv Laa^saa^latv nor gauh longx deix, butv zoih mienh zuqv ciou zuqv dunc daic liuz mingh yiem yiemh gen, gorngv gengh kouv haic, tov ndiepv diemv wuom nyei mbietc maah! Oix zuqc goux jienv ganh nyei hnyouv faix fim, mv dungx bun hnyouv mueic jieqv korv-fiqv hanc haaix nyungc. Oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac, buangv hnyouv yiem Ziouv ceix nyei fuqv, haih bun mbuo hingh jiex mueic jieqv nyei hnyouv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Mbuo nyei hnyouv naaic maaih norm kuotv kungx nyei naaiv. Maaih Yesu zoux Ziouv nor ninh ndipc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv nor, mbuo jaa dorh ga'naaiv dapv, jaa kungx, jaa dapv, kuotv jaa hlo, zoux douc mbuo nyei hnyouv kungx daaih. Mv gunv mbuo maaih ndongc haaix mbuo yaac mv gaux mv buangv hnyouv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh, kungx ninh ganh, kungx yiem ninh, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Se gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih nyei, mbuo zuqc laengz zingh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh nyei, mbuo zuqc tengx jienv a'hneiv. Se gorngv mienh weic zuiz, weic orqv, weic waaic sic duqv nyei, mbuo mv duqv horpc zuqc mueic jieqv. Mv dungx mueic jieqv oc, lengc jeiv nyei mv horpc zuqc mueic jieqv zuiz-mienh caux zuiz-mienh zoux nyei, duqv nyei fai maaih nyei nyungc-nyungc mienh. Mbuo buatc nyungc-nyungc meih qiemx zuqc nyei, meih haih lorz duqv buatc yiem Yesu. Naaiv gengh jienv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo za'gengh maaih nyungc-nyungc weic Yesu Giduc. Zien butv zoih se hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Zien butv zoih se gan longx Tin-Hungh, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen, mbuo yaac mv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc, dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc ninh gorngv nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc. Yie mv hiuv duqv gorngv nzuqc baqv mba'nziu ndaaih haaix kouv. Yie hiuv duqv gorngv maaih diuh njimv faix gorx baqv zuqc nyei mbu'ndoqv mun gorx daic aqv. Tiux mv cuotv nyei ziangh hoc naaiv zungv nyanc hnaangx zungv nyanc mv kuv. Mv baac se gorngv meih maaih nzuqc nzopv jienv meih mba'nziu nor, yie mv hiuv duqv ndaaih haaix kouv. Mbuo mv duqv laaic duqv gorngv mienh buatc ninh mbuo a'hneiv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv nor, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc nzutv zunv daaih gorngv oc. Gan longx Tin-Hungh, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh se zien butv zoih. Mbuo mv dorh haaix nyungc daaih, cuotv seix la'gaengv nzuonx seix la'gaengv mingh. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv oix zuqc buangv hnyouv aqv, mv dungx mueic jieqv. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh oc, mauv oix butv zoih wuov deix mienh, ninh mbuo zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc, camv nyungc hngongx haic nyei sic, hoic mienh. Mv daan hnangv bun ninh mbuo ndortv nzengc, mv daan gorngv ndortv nzengc, qui nzengc. Tin-Hungh gorngv oc, mbuo mangc taux ziex doic mienh. A'jang yie saauv bun mbuo mangc Aa^hapc, Aa^gan, mbuo buatc ziex dauh mienh, mienv nyei hungh. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa, mouz laanh camv gorx buangv nzengc, weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, weic zuqc ninh mbuo hanc daaih zuqc kouv. Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, njaaux yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih. Zaangc Diex, Ziouv zeix yie mbuo daaih weic meih ganh, weic meih nyei mbuox, kungx meih ganh, kungx yiem Ziouv bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv kungx jienv cuotv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih ndipc. Cuotv liuz naaic yie mbuo dorh haaix nyungc baamh gen nyei ga'naaiv daaih dapv, jaa dapv, hnyouv jaa kungx, hnyouv jaa hlo. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, njaaux yie mbuo jiu-baang mienh, buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Yesu Giduc, buangv hnyouv yiem kuv fienx, buangv hnyouv yiem Ging-Sou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, maaih deix zueiz jienv naaiv yie mbuo hnangv Aa^sapc nor, yie mbuo caaiv zuqc dorngx mbiaangc nyei, aav lamh ndorpc haic. Maaih deix yie mbuo caaiv jienv piatv nyei wuom-baamc ndorngh, zungv haih zaeqv zuqc yie mbuo zaux aqv. Zaangc Diex, bun yie mbuo baeng cuotv daaih simv nqoi naaic, yangh horpc Ziouv nyei jauv, gan longx Ziouv nyei jauv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou tengx jienv yie mbuo, donv jienv yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx mueic jieqv orqv mienh, mv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Mv gorngv ninh mbuo duqv nyei fai maaih nyei fai, bun yie mbuo hnyouv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, mv dungx hanc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv ih hnoi maaih camv maaih zoqc Ziouv hiuv duqv nzengc. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, mangc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, buangv hnyouv buangv eix dongh yiem yie mbuo maaih nyei oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. yie nyei hnyouv oix nyei, se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei weic meih yie nyei Ziouv, mengh jiex nyei mengh nyei en. Tiuv nzengc yie nyei hnyouv, saah nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc. Fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei, se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei weic meih yie nyei Ziouv, mengh jiex nyei mengh nyei en. Ziouv tov sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei, se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, mengh jiex nyei weic meih yie nyei Ziouv, mengh jiex nyei mengh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.